Thaum ub muaj ob niam txiv lauj, ces mus muaj nyiaj mus nplua nuj lauj, ces nkawd yug tau peb tug tub ces muaj ob tug ces ntse ntse ces ib tug muaj ntsis ruam lauj, ib tug kuj tsis ruam ruam tab sis nws muaj ntsis tag. Ces nws xav tias ua siab zoo zoo rau cov laus thiab tej phooj ywg tom tej no ces nws yeej tsis txawj ua tub sab li lauj, ho ob tug ntse ntse thiab zoo zoo tsaug ntawd ces mus nrog rau tej me nyuam tub hluas puag tom tej ces tsav tsheb los tau los mus thauj luag tej lauj. Ces tej thaum los tso ces ceev mus hla plaws luag tej lawm thiab. Ces pa tshawv nrog lug rau luag tej qhov muag ces ua Hmoob ntsia ntsia cas ob tug ntawd yog ob niam txiv ntawd tus ob tug tub xav. Ces thaum twg Hmoob pom yog Hmoob xav deb deb lawm xwb lauj. Ces yim Hmoob ntawd mas muaj muaj nyiaj mas xaiv tsis taus luag tej neeg pluag li. Ces nws ob tug tub mus ua ua laib lauj. Ces mus ua ua laib lawm tsheej ob peb hnub ob peb hmo los tsis txog tsev li lauj. Ces niam txiv nrhiav tsis tau ces nqa phom nqa ntaj mus tham hluas nkauj mus sib txeeb hluas nkauj ces mus sib ntaus sib tua lauj. Ces mus mus ces muaj ib hnub ces ob tug thiaj li tsav tsheb los txog. Ces nkawd niag nkawd los pw ces nkawd thiaj li los xauj seb niam thiab txiv muab nyiaj tso qhov twg no ces niam thiab txiv muab nyiaj coj mus xauv zoo lawm lauj. Ces niam thiab txiv thiaj li mus ua, niam thiab txiv tseem caij tsheb mus rau puag tom tej liaj teb lawm ces ob tug los nyiag tau mus lauj. Ces nyiag tau cov nyiaj maj no ntau mus tab sis thaum ntawd nyob puag pem roob ces tsis muaj khoom noj khoom haus lauj. Ces coj mus yuav khau rau yuav nyuag ub nyuag no coj los siv ua dog ua dig yuav qhob noom noj dog dig xwb. Ces niam thiab txiv los txog ua cas pawv qhov nyiaj lawm. Ces niam thiab txiv ob tug tub ntawd ces hlub hlub lauj, ces hais tsis tau li lauj, ces cia ua laib ua lees xwb. Ces muaj ib hnub nkawd mus mus ces nkawd muab nyiaj siv tag ces nkawd los txog ces ua cas niag thaum uas nkawd mus nyiag nyiaj ntawd ces nkawd ua ib daim npav poob rau ntawm lub qhov rooj nyiaj uas nkawd mus nyiag nyiaj ces yawg Tsuas thiaj khaws tau ces yawg Tsuas tsis paub ntaub paub ntawv tsis paub lus Nplog li lauj, ces tsis paub mus ua si lauj. Ces yawg Tsuas thiaj li khaws tau qhov daim npav ntawd. Ces yog tus tub uas ntse zog yog tus hlob li daim npav, ces yawg Tsuas thiaj li muab cia. Ces nkawd thiaj mus laij laij tag ces nkawd los lauj. Nkawd los ces nkawd ua heev rau yawg Tsuas, kom yawg Tsuas cia li ua zaub ua mov nkawd noj no ces Tsuas tias, Neb tos ib pliag kuv mam li mus ua. Mus ua tam sim no los mas, kuv tos ib pliag cas nws, tos pliag ces wb muab koj ncaws yawm koj nplaig los av ntawm koj no los. Ces niag Tsuas nyag nyag ua mov lauj. Ces ib chim niam thiab txiv los ces tag kis kaj ntug ces ob niag mus muab nyiaj ua tag ces ob niag los nyob mov lawm. Ces niam thiab txiv thiaj li los hais tus txiv tias, Koj niam, tshaib tshaib plab li, koj muab nyiaj mus yuav ib qho zaub los rau peb noj xwb. No ces tus niam thiaj li tias, Aw, ua li mas. Ces tus niam thiaj li pais muab nyiaj los coj mus yuav zaub noj lauj. Mus muab na has, ub, cas nyiaj pawv tag li lawm. No ces nkawd cia li muab liam tus ruam ntawd lauj. Nkawd muab liam tus ruam ntawd ces ruam nyob ruam, ruam tsis tau noj cov nyiaj ntawd lauj. Ces niam thiab txiv tias, Hlub hlub ob tug ntse ntse ntawd, ces ob tug ntse ntawd li cas los niam thiab txiv yuav tag ces hlub hlub ob tug ntse ntawd lauj, ces tsis hlub tus ruam. Ces tus ruam thiaj li quaj quaj ces tus ruam nqa daim npav ntawd thiab. Ces ob tug ntse thiaj li tias, Niam thiab txiv, koj niag yawg ruam koj mus kaw xwb os, nws muab nyiaj mus noj tas xwb mas. Wb ib niaj hnub mus laij no es nws niaj hnub nyob hauv tsev xwb, nws tseem tsis tau thiab yog leej twg lawm. Neb tseem tsis pom nws thiab los neb tseem tias yog wb no thiab tsis tau na, wb tsis tau nyiag na. Kav tsij mus hais lawv tuaj coj nws kaw xwb mas no ces ruam quaj quaj lauj. Ces coj ruam mus kaw kaw ces ob tug tub nyiag tau cov nyiaj no ntau ces muaj ib qho noj tag lawm, tshuav ib qho noj, tshuav ib qho tseem tsis tau noj ces, o, coj tus ruam mus kaw lawm es saib cas ob niag tub hlob ntawd tau nyiaj noj ne. Ces thiaj li no, Tub, neb tsis nyiaj qhov twg noj cas neb tseem tau nyiaj noj thiab? Ces tus tub ua heev, Luag tsis txawj mus khwv luag noj luag, luag yuav noj noj nej tes na. Tom puag laus yawg laus koj nug wb ntau wb muab ua nws nplaig loj av ntawd koj. Ces yawg ruam nqa daim niag npav uas yawg ruam khaws tau thiab. Ces yawg ruam, lawv muab yawg ruam txhauv tes coj mus kaw lawm lauj. Ces yawg ruam thiaj li hais tias, yawg ruam thiaj li mus hais rau tas npluam tias, Kuv tsis tau, kuv tsis tau nyiag cov nyiaj na, kuv niam thiab kuv txiv nkawd los liam kuv xwb. Kuv tsis tau nyiag, yog kuv ob tug tij laug nyiag xwb. Nkawd saib tsis taus kuv ruam li, nkawd thiaj li muab liam rau kuv. No ces nkawd thiaj li, lawv thiaj tias, O, yog li ko, koj puas tau puav pheej dab tsi mas? Ces yawg ruam thiaj li tias, Kuv tau thiab, thaum uas kuv nyob nyob ntawd nkawd los ib lwm es kuv khaws tau nkawd ib daim npav, thiab puas yog ob tug no ob daim no xwb, puas yog daim no xwb? Yog saib ces ub, los muab tus ruam kaw kaw ces yog lawm lauj. Ces ruam kuj tias nej tso los dim nej kaw los tuag xwb. Ub, lawv saib ces lawv muab daim ntawd cia lawm. Ces tus niam thiab tus txiv nqa mov tuaj saib tus tub ruam ntawd zog thiab nqa mov tuaj rau nws noj thiab ces cov muab ntes coj mus kaw ntawd thiaj li tias, Neb puas nej cais hais tias yog neb tus tub no muab lawm mas? Neb tus tub no ruam li ruam, ib tug ntawd twb tsis paub li cas siv tau nej cov nyiaj no tag, nws yog siv los ib siv hauv tsev xwb. Neb tsis saib seb nws tias nws khaws tau qhov no tom neb qhov txaj es qhov chaw ntawd tawm los no, tab sis nws tsis muab qhia nej. Vim tias qhia los ob tug ntawd yuav ua heev rau nws thiab xwb ces nws tsis qhia li na. Ces kuv hais li no rau neb seb neb yuav txiav txim cas. Ces niam thiab txiv mam li paub hais tias yog ob tug ntse ntawd nyiag no lauj. Ces Ntes los ntes tsis tau ho, thab plaub rau qhov ub qhov no ho, thab plaub qhov thab plaub qhov, txhuav ib teg niaj qhov txhuav ib teg niaj qhov thiab lauj. Ces ua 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 ces niam thiab txiv thiaj li ces mus tso tus ruam los. Tso ruam los ces noog noog ruam, ruam thiaj li piav piav tag ces thiaj li tas lawm. Ces thiaj li tso ruam los nyob hauv tsev dua ces ob tug ntawd ces mus ua ua laib ces mus tham hluas nkauj mus sib ntaus lauj ces tau plaub lauj. Tau plaub ces niam thiab txiv poob nyiaj tag li lauj. Ces niam thiab txiv tias thab plaub dhau lawm, yuav tau coj mus kaw ib ntus tso. Ces niam thiab txiv coj mus kaw los tso nkuaj piam tag, tawm tau los lauj ces tseem los muab niam thiab txiv pav tes pav taw, yuav muab hlais seb nyiaj nyob qhov twg kom qhia kom tas no ces niam thiab txiv thiaj li tsis qhia los yuav tuag ces ua ib siab qhia lauj. Qhia ces nkawd muab tau nyiaj ces nkawd khiav lawm lauj. Khiav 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 mus noj noj cov nyiaj ntawd tag ces nkawd mam li los thiab. Ces niam thiab txiv muab niam thiab txiv pav tau ces niag ruam thiaj li los daws tau ces niag ruam thiaj li tias, Niam thiab txiv, neb cov nyiaj ces cia ua li no, neb txawm muaj nyiaj ntau npaum cas los neb muab coj mus cia rau puag tom tej lub chaw cia nyiaj teb chaws Nplog es thiaj li nkawd thiaj li los muab tsis tau no. Ces niam thiab txiv tias, Ab, tub ruam, ob nkawd yog coj qhov nyiaj no mus siv tag ces yeej yuav rov qab los xwb. Ces cia ua li no, peb khiav mus lawm lwm lub tsev es seb nkawd los nrhiav nyiaj tsis tau nkawd puas los nrhiav peb, puas pauv ua neeg zoo thiab. Ces niam thiab txiv thiaj li xav hais tias tej zaum nyaj tseem yuav ua neeg zoo tau thiab no ces Hmoob tuaj yus lub tsev ntawd lauj. Tus los tshuav nqe, tus los tshuav nqe ces Hmoob tuaj yus lub tsev ces lawv tsis tau tsev nyob ces yawg ruam thiaj coj lawv mus nyob puag pem toj siab lauj. Ces ob tug ntawd ces lawv muab lub tsheb yug ho, lawv tsib tsis tau cov nyiaj li ces lawv thiaj li muab ntes mus kaw, thiab ntes ob tug kwv tij ntawd rov qab mus kaw ces ob tug niam thiab tus txiv ntawd cia li tsis muaj nyiaj li lawm. Ces nkawd thiaj mam xav txog tias, Ub, vim yog yav thaum ub es wb cia siab rau ob tug ntawd, ntshe no ces wb lub neej thiaj li zoo li no tas lawm. Yog li yus yug tau ib pob me nyuam no los txhob cem cem, cem los cem ib nrab tseg ib nrab, cem los cem tag nrho, hlub los hlub tag nrho. Txhob cia cia siab rau cov ntse, cov ntse mas yog cov uas yuav muab yus hlais ntag. Ces nkawd quaj quaj ces nkawd thiaj tsis quav ntsej nkawd ob tug tub ntawd, nkawd thiaj li ua siab ntsaub nkawd niag tub ruam xwb. Ces thiaj li lawv txom txom nyem lawm thiab lauj, ces lawv ua rov qab, ua neej rov qab lawm. Ces luag tej laus thiaj li ua neej rov qab. Thaum hluas hluas muaj nyiaj ntxov ntxov ces tsis kav laus no ces yog li ntawd ces nkawd tsis muaj nyiaj lawm ces nyob nyob nkawd thiaj rov qab yug tau peb tug me nyuam ntxiv ces nkawd thiaj li cia li ntawd tsis ua lag ua luam li ces los mus cog zaub cog pob kws cog dib cog taub noj, tsuas yog nyob kaj siab lug xwb ces yeej zoo. Ces txij ntawd los nkawd kuj tsis muaj nyiaj lawm thiab. Txawm txhwm kuj mov los kuj muaj ntau noj kawg thiab ces kuj los nyob li ntawd ces nyob dhau ib txheej ib txheej ib tiam dhau ib tiam lawm thiab ces zaj no tag li no.